Swrangchati Khaijakha Bishinti Tini Teacher November Sharpani Tangshara Gomati Hangor YTF District Salsani Khorang Panda Swrangchati YTF Gomati District Gradati President Sharmang Shani Himbotok Day Bodoli Banati Shawai Jati Katar Mushake Panda Chensaw Izaka Padawasani Machaka GTni Hapani CM Puno Chonto Gomati Machaka YTF President Shuraf Debarma GS Dev Debarma MLA Sanjay Malik Tripura MDC Shodagor Koloi MLA Pasala Gomati Kobi Kuni Adoro Ini ceng YTF by Satyokjak Songsajak District YTFni one day conference in sekang sengkoro sini Jilla Party Office ni hoite rally senglai tongo tabang ni rally sengjak o jaga seng kawangma sini block committee ni leaders rok sok Khaijakha Central Committee YTF ni borom ganang Suraj Debarma President teibo General Secretary sini MLA Korbuk ni sok Khaijakha Ompini MLA bu phai tongo MDC bu phai tongo teibo sini joto block president YTF ni tongo oro jaga ni sini oro ni joto block committee tipramotha YTF TWF tei zonal chairman joint chairman joto tong sini kaisa no message sini tiprasano sini bubagra phioknani bagoi je satiok tongmai no sini joto jubok rok tabok khansa ni bisingti chobak khai tong karon chung joto siwe
jubog rok dopani bekening simiya bisman simiya kaisa dopano lama phiyognai lama phunungnai hingke chini jubog rok si chini dopani future ni bangoi lama sanamnai geu sanawani bagoi tini nirok nukhna media ni bisingti jotono chini jubog rok busuk satiok tong chini dopani movement no jeng nunglainai phainai chalo chini bubagrani netrite chini constitutional solution ni phaigo jeng busuk agini sai strong ui phai omo nunglainai baksa borok chini bubagrani accord no kwbang mtwi criticize khai laithanai 2019 jeng nukha boro accord jepro khaipro apro kwbangma borok social media ni bisingti comment khaiu kwbangma statement no je bo mantri biya MLA biya nini MP biya bahike boro settlement ni kok saitoma bo bahike oro tripura borno tongroma nahi jepro dileu thangai agreement nka apro bu hai ni hai te baise kok sapiu kha omo agreement kolapata mungsa samung nai hi apro bu saw tini chungnukha 750 crore ni package roi borno thung settlement khai tongkha boni yagolo tabok chini tripura sai according mani bisingo bu jotos question khailai piu kha omo vote bank ni bangai tripura sai accord khaijago momaya hnai tabok bu comment khailai piu kha kwbangma intellectual hi saksen no gosinai ro omo haike statement no mani no kha ang kaisen no example sani musu ang agi bu onek bar o example sakha odipuni CJM court jodi kuno opradi no bo tini saja masa sinai 6 মাস 1 বছর হনই sikok khayo dagati khayo hi punishment roi rokha hingke boni pore o CJM transfer thangpai ha transfer thangmani pore phanu boni o hukum boni order bo implement ngu bo je phajaga thangpai thing retire phang thing transfer thing boni je order romani ombai ni bo saja masa nai je opradi borok ঠিক umahai chini bubagra government of India basi accord khayo oro jaga BJP bai accord khaya tini BJP kri ingmanu biskango congress phaimanu CPN phaimanu am admi party phaimanu haifanu je bubagrani accord government of India government of Tripura te Tripura motha nini bubagrani netrite je accord ingmani omo implement ngnai omo implement khainani bagoi khairona ni bagoi chini jubok joto nu satiok laini nangnai jeng joto daiti satiok nai joto thansa ke omono movement khainai toto manai age bu ma haike jeng nukha nini edisi movement no jeng edisi hote debona edisi gothon hote debona rokto debo honai rok central government ni totkaling prime minister Indira Gandhi bo gosei rokha sakha jenro no edisi ronai angui thangu hoyto dile angui mano ge nichinto jeng tongmano bubagrani bisingti si jeng mukti manai ge o jaga jeng joto no busi laioi tabok chini jubok rok biskango agok tongo jara tabok phanu phaya korona ang kobokna ni musu phaidi chini bubagrani netrite si chini Tripura mothani netrite si biskango Tripura sano mukti khaimanai ar baksa oro jaga sau omo Tripura mothani demand honoi omo Tripura mothani demand ya greater Tripura land chini constitutional solution omo Tripura mothani demand ya omo ongkha Tripura sa jati no phiok jangnai kaisa demand oro jaga na party na kala naiwi koisa no omo hai tangthu jotunu sobak khaitheni o support khaitheng chini bubagra je phro sau ang Tripura sani bangse omo movement khayo honoi tini o movement ni bisingti Tripura sa ro mukti manai আর যারা অপোজিশন খাইতনাই ও স্টেটমেন্ট চিনি বুবাগ্রানি একর ন বড় নব আং ছানানি মুসু নিরনি বিসিংতি তুমা অল্টারনেটিভ অপশন তং যে Tripura no মুক্তি খাইবেনি মত নির লেসিস ছায়া যে Tripura ni bangoi অমা হাইখে নাংনাই 125 অ্যামেন্ডমেন্ট নাংনাই বিসি ইলেকশন নাংনাই অমা হাইর কোনো সি ছায়া শুধু চিনি বুবাগ্রা নেতৃত্বে Tripura মথা সাফরংকে অমা বড়নি পার্টিনি ফায়দানি হনই চাও নিরনি ফায়দা নাই যা Tripura ni bangoi নিরনি তুমা ডিমান্ড তং বনো নিরক সান্দি আপ্র চং লগের নাই যতন Engge jodi samai hangke omo hai statement no ani takhok te bukhok especially chini jubok rona koinen musu bokrok tami hindi borok jefa sai tongthung nirok jubok rok chini Tripura no lama phiokna ni bagoi bubagra no chung loge roni nangnai jotono hambai jotono hambai sini joto media takhok te bukhok song ini naro phaiman ja phai sini bisingte jotono saimano sini YTF district wise sini conference ngani debagaran thangai tongmani bisingti tini singora phaiso paija sini Gomati district tini sini YTF ni district conference na thangai tong one day YTF conference dai sini conference hote bob sino masang roi logirani ni bagai singora phaiso paija sini GTni sini honorable CEM sini Sar Purno Chandra Jomatia dai phaimam ja phaijak sini korbungni
Honorable MLA Sir Sanjoy Manik Tripura tai Faimanja Khaijak sini YTFni General Secretary sini Takuk James tai botongo sini Gomati District ni President Borong Ganang Takuk Sujoy Uchoi makina tai botongo sini oro Bagmani Block Committee tai Junal Sub Junal tai sini joto YTFni kereng Gomati District ni active warriors nor jotono saimano जों जे अ कन्फरेन्स काइसेनो जों बरनो जों काइसा मेसेज सुनानै बुझुङो जे जों सिनि बुबाग्रा थानसानि मारिनि बिसिंथि ग्रेटर टिप्रालेन्ड फर द कज अफ टिप्रासा थाङै बागै दै कन्स्टिट्युशनल सल्युशननि बागै जों दाबो फाइट खाइदोंमोन बिसिं जोंनो साइमोन आबुन बिसिं गोबांमा बर' पइन्ट जाय आङो दं सिनि चबानो जे बिसि इलेक्शन गानाखा बर' दाबो अननो गोबांमा गाय बदल खाय फुनो आम हेकुनु कोरिया हाइसे जों आगिबो कन्स्टिट्युशनल सल्युशननि कक सावो आगिबो बिसि इलेक्शननि ति कक सावो आगिबो सिनि ग्रेटर टिप्रालेन्ड फर वन लास्ट फाइट एन्ड गोबांमा बर' कन्फ्युजन दङ जे वन लास्ट फाइट पाइ थांगा 2023 हाइसे आं आबुन सानानै मुजुङो सिनि जतो लुकुरंनो सिनि ताकुजंनो सिनि जतो टिप्रासा रंनो वन लास्ट फाइट आफ्रो नाय जेफ्रु टिप्रासा yok sama manai bobagrani बिसिंथि ग्रेटर टिप्रालेन्ड मानमानि बिसिंथि आबुन सिनि वन लास्ट फाइट हाइसे हामबाय तिनि बोसोराव बुथुमलायनाय Ini to besar ti kutung kabo to sentuh goni to mania ang koine kisah nongni media ni bising ti se nor kisah lu kurang na formal ningteng je tahu buat hansan ni coba besar sini borok pojo tongko te bubar lana besar pojo tongko aban nor ni media ni bising ti nor ripurna ningteng ang nong masuk koi piru uta hambai sama gesi Orokunjo Bukung tei totorani bemuk nanya kereng tonggo MS ENT specialist head and neck surgeon Dr. Rakesh Tripura bonokari butongo obstetrician and gynecologist chest medicine general surgeon child specialist consultant neuro psychiatrist akusong Dr. Shaknaima kari of clinico ketal jurani ketal machine rok bai shak najagui tongo tei test rok bo khaijago Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akoro. Haike asukta lersidi faidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center Nikuma Agartala Old Kwlwirwi Road Kodamtola Krishnanagar Kogdok 9362824100 Tikisa Kogduk number 857-582-7871